Gasat iti Biag. Agpudnoka kaniak, Fred. Babaim kadi diay nakitak a kakuyogmo idiay tiendaan? Ha? Sungbatannak. Asino diay babai a kakuyogmo idi kalman? Gayyemko, Tatang. Gayyemmo wenno kaayan-ayatmo? Nagadu la ketdi a damdamagenyo, Tatang. Gayyemko laeng ti babai a nakitayo. Apay ngarud a sabali ti timpla ti bosesmo? Diak mamati a gayyemmo laeng daydiay a babai. Ania ti kayatyo a pagparangen, Tatang? Maasianak ken ni Irene nga asawam. Nakakaasi nga agtrabtrabaho idiay abroad para kadakayo iti anakyo. Tatang. Aglibakka pay laeng. Gayyem kadi ti kasdiay a diaryo? Inagkam pay sakbay a naglugan iti jeep. Ha? Da, makitam. Mapaysuanka a ta pudno ti nakitak. Mangibbabainka. Kasano no maammuan ti asawam dayta nga adda babaim? Di sigurado, agsinakayo. Itay pay a nakaul-ulimekka, Fred. Apay kadi? Ay. Diak kayat ti sennaay a sungbat. Ibagam kaniak no ania ti pagparparikutam. Dinak latta ikaskaso, Elsa. Ti kadi maipapan iti asawam ti pampanunotam? Saan a sennaay ti kayatko a sungbat. Sungbatam a naimbag ti saludsodko kenka. Wen, ti maipapan iti asawak ti pampanunotek, Elsa. Ania? Ammon ni tatangko ti maipapan kadata. Amangan no agipulong ni tatang ken ni Irene nga asawak. Apay koma a pagparikutam pay laeng dayta? Saan kadi a panawamon ti asawam? Ket datan ti agdenna? Elsa. Ay-ayatenka, Fred. Diak kayat a mapukawka iti biagko. Elsa. Panawamon a mamimpinsan ni Irene, ket umadayotan, agdennatan, kas agasawa, iti adayo a lugar. Tallo laengen nga aldaw ti urayen, Nanang. Malpasen ti kontratak ditoy Hong Kong. Nasayaat ngarud no kasta. Mailiw metten kenka ti anakmo. Kumustan ti anakko, Nanang? Nakaturog. Siak pay laeng ti mangas-asikaso kenkuana ditoy balay. Ania? Sadino ti ayan ni Fred, Nanang? Kanayon nga awan idiay balayyo ni Fred. Isu a ditoy balay ti pagturturogan ti anakyo. Diak maawagan ti cellphone ni Fred. Nalabit nga id-iddepenna. Ay, Irene, anakko. Ammoyo kadi no sadino ti pappapanan ni Fred, Nanang? Kua, diak ammo. Nalabit a mapmapan iti ayan dagiti babarkadana. Ala, dakayo pay la ngarud ti makaammo iti anakko, Nanang. Saan a bale, agawidakon iti mabiit dita Pilipinas. Nakasangpetka met gayam, Irene, balasangko. Wen, Tatang. Sadino ti napanan ni Fred? Apay nga awan ditoy balaymi? Kua. Adda kadi ammoyo maipapan iti madi nga ar-aramiden ni Fred, Tatang? Ha? Kinasaritak ni Nanang maipapan ken ni Fred, Tatang. Pudno kadi nga adda babai ni Fred? Ay, wen, Irene, balasangko. Adda babai ni Fred nga asawam. Ania? Pudno gayam ti awanan bain a lalaki? Pakawanennak no diak impudno a dagus kenka. Diak kanunongan ti madi nga aramid ti anakko. Adun a daras a binagbagaak ngem dinak dengdenggen. Ammoyo kadi no sadino ti ayan ti babaina, Tatang? Dumngegka, Irene, balasangko. Ibagaak no sadino ti ayan ti babai ni Fred. Agtalnaka koma laeng, Irene. Kasaritamto a naimbag ni Fred. Dimo pagarien ti gura dita barukongmo. Linukonak ni Fred, Carlito. Sinayangna dagiti kuarta a nagbambannogak idiay abroad. Ginastosna laeng iti babaina. Maawatanka. Binulanak nga agpawpaw-it iti kuartada iti anakko. Ngem awan ti pakakitaan kadagiti sapulko. Irene. 2 a tawenko idiay Hong Kong. Ngem pulos nga awan ti nagbaliwan ti balaymi. Imbilinko kenkuana nga ipatarimaanna ti balay kabayatan ti panagtrabahok. Ay. Uray ti kuarta a para iti anakko, ginastosna laeng iti awan kaes-eskanna a banag. Ni pay la nanangko ti naggastos para iti anakko. Unayen daydiay a Fred. Awan konsensiana. Impangpangrunana diay babaina, ngem dakayo a pamiliana. Kuyogennak a mapan iti lugar ti babaina, Carlito. Ti pay la motorsiklom ti aramatenta. O sige, sika ti makaammo, Irene. Asino ti... Sika kadi ti babai ni Fred? Ha? Kua? Ha? Irene, simmangpetkan? Tinungpanak. Mabiit laeng. Dika koma agiskandalo ditoy. Dinak lapdan iti kayatko a mapasamak, babai. Gapu iti daytoy a naimatangak, idarumkayo a dua. Ania? Kumustaka, Irene, anakko? Nagsaritakayo kadi ken ni Fred? Wen, Nanang. Ket, ania ti nagsaritaanyo? Indarumko ida a dua iti babaina. Nasken a bayadan ni Fred dagiti kuarta a binusbosna iti babaina. Irene. Nagrigrigatak idiay abroad para koma iti napintas a masakbayanmi a pamilia. Ngem dinadael laeng ni Fred dayta nga arapaap. Anakko. Manipud ita, inikkatkon ti karbenganna iti anakmi. Pulos a dinan maasitgan pay. Dayta ti pangngeddengko, Nanang. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan ken ni Irene, Tatang. Ay-ayatek pay la ti asawak. Kasanon ti babaim, Fred? Nakisinaakon kenkuana, Tatang. Pagbabbabawiak ti inaramidko. Ibagam amin dayta ken ni Irene. Saan a siak ti pangibagam. Pakawanennak pay ngata ti asawak, Tatang. Ay, inka kasarita idiay balayda. Mapanka idiay ni katugangam. Saanen a nagaw-awid idiay balayyo manipud nagbabaika. Tatang. Daytoyen ti bunga ti madi nga inaramidmo. Binagbagaanka ngem dika met dimngeg. Ania ita? Nariribukaen ti pamiliayo. Nagpuskol metten ti rupam nga agparang pay kaniak, Fred. Umayak agkiddaw iti pammakawan kenka, Irene. Ikkannak koma pay iti maikadua a gundaway tapno maipaneknekko ti panagbalbaliwkon. Nagsakit daytoy nga inaramidmo kaniak, Fred. Saanka a basta mapakawan. Agpakpakaasiak, Irene. Agbalbaliwakon. Ken saanen a maulit pay ti inaramidko. Ulitek, saan a kas karina ti mamakawan. Nangip-ipanam kadagiti kuarta nga impawpaw-itko kenka. Aklonek a ginastosko iti babaik, ngem nakasaganaak nga agsakripisio. Maisublik laeng ti kuarta a sinayangko. Ipakitam pay nga umuna ti panagbalbaliwmon, Fred. No ita, diak pay la maawat ti panagkiddawmo iti pammakawan. Basolko no apay a ginuranakon a namimpinsan ni Irene, Pare Carlito. Talaga a biddut ti inaramidmo, Pare Fred. Best friend ko ni Irene. Isu a kanunongak iti pananggurana kenka. Pare Carlito, nakasaganaak nga agbalbaliw. Mapakawannak laeng ni Irene. Ay, awan met ketdi ti bibiangko iti relasionyo nga agassawa. Ngem kas nasinged a gayyem ni Irene, babalawenka. Nasakit ti inaramidmo kenkuana. Nagbabaika la ngaruden, ginastosmo pay ti kuarta nga impawpaw-itna kenka. Dayta ti dakkel a kammalik, Pare Carlito. Naamirisko a biddut dagiti inaramidko. Ala, ipakitam ngarud ken ni Irene ti nasneban a panagbalbaliwmo. Bareng matignay ti pusona, ket pakawanennakan, Fred. Kasano ngay a pakawanennaka ni Irene, ket dayta met latta agbarbarteken ti ar-aramidem? Awanen ti namnama pay, Tatang. Apay a naibagam ti kasta? Adun a daras a napanak nagkiddaw iti pammakawan ken Irene. Ket? Talaga, dinakon mapakawan pay ni Irene, Tatang. Ipatpategko ti pamiliak. Diak kayat a mapukawko ti pamiliak, Tatang. No napanunotmo koma dayta, sakbay a nagaramidka iti saan a nasayaat, di awan koma parikut ita. Tatang. Sayang ti binangonyo a pamilia. Nagarapaapkayo nga agpadpada a sapay la koma ta agbalin a nasayaat ti pamiliayo. Tatang. Gapu met la kenka dayta. Ania ita, di narakrak ti pamiliayo. Narigaten a maisubli pay ti panagtalek kenka ti asawam. Tatang. Ay, urnosem ta bagim. Dikan sa pay nagdigdigos. Dayta la agbarbartek ti ar-aramidem. Pasensiakan, Fred. Saanka a mabalin a pastreken ditoy balaymi. Kayatko a makasarita ni Irene, Nanang. Mailiwak metten iti anakmi. Dinak awagan iti nanang, ta nagsinakayon ken ni Irene nga anakko. Ania? Nagpuskol ti rupam nga umay pay la ditoy balaymi. Dinakan kayat a kasarita ti anakko. Ania? Ala, pumanawkan, Fred. Awanen ti namnamaem pay ken ni Irene. Nag-abroad met gayamen ni Fred, Irene. Wen, Fred. Duan a bulanna idiay Saudi Arabia. Ket, kumusta? Napakawanmo kadi ni Fred? Saan a basta mapunas ti sakit nga inaramidna kaniak, Fred. Friend. Kasano koma a pakawanek ti lalaki a nangloko kaniak? Mabayag nga aglunit ti sugat nga impaayna kaniak. Irene. Agingga ita, gura pay laeng ti agtartaray kadagiti uratko. Isu a nagrigat ti mamakawan. Irene, balasangko. Ni, sika met gayam, Tatang. Wen, immayak ta adda itedko kenka. Ania dayta, Tatang? Nagpaw-it ni Fred iti kuarta. Busbusenyo kano iti anakyo. Ha? Adtoy, awatemon. Tatang. Nagur-urnong ni Fred idiay abroad tapno ipaw-itna ti kuarta kadakayo iti anakmo. Tatang. Nagbalbaliwen ni Fred, Irene. Kanayonnakayo a malaglagip iti anakyo. Ha? Ken ar-aramidenna ti amin tapno malitupanna dagiti nagkuranganna kadakayo a pamiliana. Tatang. Ala, awatemon ti kuarta, ta para kadakayo iti anakmo dayta. Liman a tawen ti napalabas. Kalpasan ti panag-abroadko, Irene, adtoyak manen nga agkidkiddaw iti pammakawan kenka. Fred. Sapay la koma ta mapakawannakon. Saanakon a nagaramid iti saan a nasayaat. Nagsingsingpetak idiay abroad tapno laeng maitedko dagiti kasapulanyo nga agina. Fred. Ay-ayatenka, Irene. Ipatpategko met ti anakta. No dinak man mapakawan ita, agsubliak manen idiay abroad. Mabayagto manen a panawen a dikay makita iti anakta. Fred. Nakasaganaak nga aguray no kaano ti panangpakawanmo kaniak. Sige. Panawankan, Irene. Mabiit laeng, Fred. Fred, asawak. Inarakopnak, Irene. Kayat kadi a sawen dayta a napakawannakon? Wen, napakawankan. Ay-ayatenka. Ket diak met kayat a mayadayoka kadakami iti anakta. Oh, agyamanak ta napakawannak met laengen, Irene. Ikarik a dakayo laengen iti anakta ti pangibukbukak iti atensionko. Ikarik dayta. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.